Harore angul dege dibar age, nijo indi age ringi se. Haron jekke tui manjore angul dege dege jem pai hobe, ikko angul manjo indi thebode, e tinno angul hintu nijo indi thai. E senotte olode harore angul dege dege jem pai no hona. Ikko gom manjo loge ikko bojong manuj honodin no jine. Senotte olode ikko gom manjore tole pelebatte balok jon bojong manuj lagon. E senotte olode ikko gom manjor picchendi olode sotru bej than. Sikke boyo padattun noi, hai hure manucchunottun o pai. Sohoje jigune manjore apon guri lon, pittimit sigune begottun bej hosto pan. Sokkun hanili bekkune degon, ar monan hanili hono jon no degon. Heyegan besun juk onattun, monan besun juk ole bej bol pujje lage. Mono aja purele jinghaniyanot ar hissu gom no lage. Sogo pani jiyot hono mullo nei, siyot mono bidire lugeye hodaganiyo hono dam nei. Muo hoda bojong ole je ta hacchekkano bojong obo, siyen hono hoda noi. Ek dagir mide mide hoda picchedi bojong hacchekkani buja no jai. Ohonkar ja bidire thebo, te honodin nijo bhulan no degibo. Ar gom manjor gunaniyo te thui guri fele dibo. Nijor mon harap ole nije nije gom guribar sigit, haron tor tur sara ar hiyoi nei. Jigune hai thakke no bujon, sigune durot geleyo no togan. Je podigo goloj ikko bangilo, tar hono hissu no olo. Ar jibe se banga podigo golojcho jora lagebar selo, ta attani goda rugoni olo. Ar ikko dinno solette olode sidikken. Jibe duj guribo, sibere hono jone tui biline hissu hoi no paron. Ar jibe protibad guribo, sibe ugure bekkune jabe poronne. Giyaniune bul golle tole poron, ar murukkoune bul golle bulano indi jukti degene sebej ugure udi thebar sanne. Ikko dinot tenga o no lakke manujor poran, ar sikkean olode doja, ar jibe sotto hoda hobo siber olode moron. Dhormoan je odo sat gom manuj ona, haron amar ijeb obode hormo loi, dhormo loi noi. Nije gom ole jogodo bala, siyan ikko dinot jodo obode mije hoda, haron ikko dinot jodo gom obe sodok tore manye thogebak. Jar mon harap tar nijor thik gora pore, ta dokke ahoballe pittimit ar hiyoi nei. Je boyojot begottun bej aje uje guri thebar hoda, se boyojot bej bekkani harap jar, ar bekkani sojjo dojjo guri baji ta porer. Hali pogedot je sikkan pebo, pittimit goda boiyun purileyo se sikkan no pebe. Je doga de sibe salak oi pare, hintu je doga hai sibe honodin bul noi, te olode bijjeji. Haro meyet porine jinghaniyan sei no banej. Sette ecchettun duri somok ha, mor jidikken hosto odo sat, mui ekka ekka guri oleyo mor bek sobonani mui puron gurimme gurim. Ghor samalanan madat lole buji pare, babor hostoan hoddur. Ikko manuj hub aji huji elo, bekkuno mili juli thedo. Ekdinne jurut guri te boduli gelo, boduli jeinei sudomu guri thedo. Sudomu guri thakke thakke emon ekdin dega jelo te mori gelo. Te moribar agendi te ligi gelode, "Mui ei songsarot ar duk hostoani sojjo guri no parongor. Mui hobor pedung, attohotta olode mohapap, mane naddi morana mohapap. Hintu je mui sei pottan bei loi peyong. Hitte manje olode emon babe manjore hi goron, ekkan hana pele, ekkena guri soj pele olode sibere jodo pode guri tole puri tode, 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 tode emon goron ja te ar honodin se dukkani sojjo guri no pare. Senotte manucchuno olode emon ek dokke tara buje no janon. Hiju agonne ai murukko udije hongotte ei hodagan bekkunor udije noi. Te sigune hi goron, ei sidikken guri tattun te suni, tattun te suni jem pai goron. Hon, e umuge bele edokken, sumuge bele edokken. E sibere hode hode sojjo guri no parinei muri jai. Muri gele sekkede abile sanne. Baji thakke do hono jon bujeye no than. Senotte olode depression, mane ekkan hi hobo, olpo boyosse po sabare ho, jare obok, mane ekko manujore sedokken gurinei hona gom noi. Jedok pari olode amar olode tarare santona dena dorkar, tar hi bul age se bulan bangi dena dorkar. Sikken guri ole mane mone gorong ami aro bohut ugure uje jei paribong, gom obo mone gorong.